Santu tuma control, guia, papia atraves di mi lepnan. Bendiciona tambe Señor esun cu ta bay traduci. Laga bo Spiritu Santu tuma control di su lepnan y papia na e congregacion. Asina Señor nos por comprende y sali bendiciona y con confiansa total den bo. Mi ta pidi ama danki y perdon di nos picanan den nomber di Jesus. Amen. Buenas Buenas noches. Buenas noches, buenas noches. Dios bendiciona cada uno de nosotros hoy noche. Dios bendiga a cada uno de ustedes hoy en la noche. E di Dios anochi y esfuerzo que nos está haciendo. E di Dios anochi y Esta es la esfuerzo. segunda noche del esfuerzo que estamos haciendo, Cu ta resulta un bendicion, que será de bendición, cu ta un preparacion mas cerca di nos Señor Jesucristo. que será una preparación para estar cerca del Señor Jesucristo. Nos Jesus ta bay bini pronto. Jesucristo va a volver pronto. Tur cos ta indica cada dia ta un paso y mas cerca di binida di Jesus. Cada dia. Cada dia es un paso mas cerca del reino de Jesucristo. Anto nos mester ta prepara. Y tenemos que estar preparados. E mundo aki, manera ta desaroyando ta bayendo. Este mundo, a medida que se va desarrollando. Tur cos ta indica. Todo indica. Cu Dios ta bay pone un stop pa e mundo aki. Que Dios va poner un limite a este mundo. E ta bay rescata su yunan. Que va venir a rescatar a sus hijos. Pa saca nos fo'i den e mundo di pica aki. Para sacarnos de este mundo de pecado. Pa duna nos un mundo caminda nos por biba eternamente felismente. Para estar en un mundo donde vamos a vivir eternamente y feliz. Hunto cu su presencia semper pa semper. Y junto con su presencia para siempre. Awenochi nos ta trata un tópiko di gran importansia. Esta noche vamos a tratar un tema muy importante. E Salbador kompasivo. Un Salvador compasivo. Hesus ta hopi kompasivo ku hende. Jesús es muy compasivo con el ser humano. Hesus no ta kambia. Jesús no cambia. Semper Hesus ta keda manifestá amor, miserikòrdia, bondat pa ku hende. Siempre Jesús manifiesta amor, Bondad, bondad pa cu y hende. misericordia con las personas. Pero ta yega un dia. Pero llega un dia. Cu Hesus mester bai caba cu pica. Que Jesús va a tener que terminar con el pecado. Hesus su misericordia no ta kita nunca. Jesús su misericordia nunca nos abandona. Su gracia que tini pa cu hende semper e ta pa cu hende. Siempre te su gracia sobre nosotros. Pero e piká e tiki kaba ku piká un dia. Pero el pecado tiene que terminar un dia. Anto e dia be bai kaba ku piká. Y el dia que el pecado termine. Mi amigunan ta bai yega, ta bai yega. Va llegar. Dios ta bai kaba ku diabel i su angelnan. Dios va terminar con el diablo y sus ángeles. Pa semper. Por siempre. Ta p'esei Dios ta permití su mensahe, su evangelio yega na nos. Por eso es que Dios permite que su mensahe, su evangelio llegue a cada uno de nosotros. Pa konsientisá nos. Para concientizarnos. Pa nos tuma un desishon. Para que nosotros tomemos una decisión. Ku nos ta hala bini serka dje. Que vamos a tomar el camino con él. Òf nos ta sigui den nos mes kaminda. O vamos a seguir nuestro propio camino. Dios a spièrta bo. Dios está despertando. Ta abo ta disidí. Eres tú el que decides. Ku bo ke bai salbá. Si quieres ser salvo. Òf bo ta bai pèrdí eternamente. O vas a ser vas a perderte eternamente. Pasobra Dios a krea bo ku un libertat pa skohe. Porque Dios te dio libre albedrío. E libertat ei. Esa libertad. Dios no ta forsá bo kuné. No te va a forzar. E ta lag'é den bo man. Te la va a dejar en tu mano. Pero e ta mustra bo si. Pero te muestra. E kaminda ku ta hiba bida eterna. El la el camino de vida eterna. E kaminda ku ta hiba destrukshon eterna. Y la el camino de destrucción. Ta p'esei mi no ta forsa niun hende. Por eso yo no forzo a nadie. P'e sigui Cristo. Para que siga Cristo. Pasobra Dios ta hasi su trabou presis den bo mente. Porque Dios hace su trabajo en cada uno de nosotros. E ta mustra bo e bèrdat kla kla. Te va a mostrar la verdad tal como es. Ta bo mester disidí. Eres tú el que decides. I mi ta kere ku bo ta disidí sabí. Y esperemos que decidas sabiamente. I nos ta ban mira e Salbador kompasivo awenochi. Y vamos a ver un Salvador compasivo hoy en la noche. Kon kompasivo e ta pa ku bo? Cuán compasivo fue con cada uno de nosotros. Señor ta bisa. El Señor dice, Na un sierto momento Felipe a bisa Hesus, en cierto momento Felipe le preguntó a Jesús, Mustra nos e Tata. muéstranos el Padre. Hesus a bis'é, Y Jesús le dijo, Tantu tempu ku bo ta boso ta huntu ku mi, tanto tiempo que hace que estoy con vosotros boso no konosé Tata? y no has visto al Padre. Esun ku a mira mi, El que me ha visto a mí, a mira e Tata. ha visto al Padre. E Tata no ta diferente for di Hesus. El Padre no es diferente que Cristo. Mesun kompasivo ku Hesus ta. Así como es compasivo Jesús, Mesun miserikòrdia ku Hesus ta. así como misericordia que es Cristo, Asina Dios tambe ta. así también es Dios. Hesus stima nos. Cristo nos ama, Dios ta stima nos. Dios nos ama también. Nan ta igual. Son igual. Nan tin kompashon asina grandi pa nos. Tienen una compasión tan grande por nosotros. Dios a krea nos. Dios nos creó, El a moldia, el a traha nos asina bunita. nos moldeó y nos trabajó hermosos. Anto apesar ku hende a faya kuné, Y a pesar de que las personas fallaron su con él, amor ku e tin pa ku hende, su amor que tiene por cada uno de e di nosotros, no, dijo no, mi ta bai reskatá nan. los voy a rescatar. Mi ke mira nan salbá. Los quiero que sean salvos. Anto el a manda su úniko yu bini. Y mandó su único hijo. Anto su úniko yu a bini. Y su único hijo vino. Ayera anochi, ayera anochi nos a mira. Y ayer en la noche vimos E kaminda ku e úniko yu a kana. el camino que el único hijo de Dios Kon, caminó, kon su mes hendenan, kon nos mes ta trat'é. como nosotros mismos nos tratamos. Trat'é kruelmente. Nos tratamos cruelmente. Trat'é manera e tabata un burdugu. Nos tratamos como si fuera un malhechor. Trat'é komo si fuera e no meresé di ta aki. Nos tratamos como si no mereciera estar aquí. Pero Hesus pa amor, Pero Jesús, por amor, el a soportá tur e kosnan aki. soportó todo esto Pa abo i ami por haña libertat awe. para que tú y yo podamos estar libres hoy. I pa nos haña libertat Y aki, para tener esta libertad, nos mester asept'é komo Salbador tuvimos que haber personal. aceptado como nuestro Salvador Si mi personal. no aseptá Hesus komo mi Si Salbador yo no personal, acepto a Jesús como mi mi Salvador, por grita di Hesus, puedo gritar de mi por Cristo, papia di Hesus, puedo hablar de Cristo. Mi amigunan, esei no ta yuda mi. Mis amigos, eso no me va a ayudar. Loke ku ta yuda mi Lo que me ayuda ta asept'é komo mi Salbador. es aceptarlo como mi Salvador. Anto ora mi asept'é komo mi Salbador, Y cuando yo lo acepte como mi Salvador, Hesus ta bai establesé un komunion ku bo Jesús establecerá una comunión con nosotros konstantemente. constantemente. Bo ta bai kuminsá eksperensiá Hesus personal. Vas a comenzar a tener experiencia Anto personal ora con bo ta Cristo. ora bo ta eksperensiando Hesus Cuando personal, tengas experiencia personal con Él, bo ta biba dushi ku Hesus. vas a tener una vida plena. en Hesus Cristo. ke pa kada un di nos Jesús quiere que cada uno de nosotros tin un eksperensia personal kuné. tengamos una experiencia personal con Él. Nos ta bin iglesia. Vinimos aquí a la iglesia. Nos ta den komunion ku rumannan. Estamos en comunión con nuestros hermanos. Pero mi rumannan, Pero mi hermano, Dios ke pa bo tin un eksperensia personal. Dios quiere que tenga una Anto e eksperensia personal aki Y esa experiencia personal ta abo kuné. eres tú con Él. Anto ora ta abo kuné, Y cuando eres tú con e Él, ta siña bo konosé kada dia. te va, te va, E ta siña bo konosé kada te dia. va a hacer que aprendas de Él cada día. Anto mas bo konosé Hesus, Y cada vez que más lo conozcas, e mundu por bira asina turbulento. el mundo puede tener turbulencia. Pero pa turbulento ku e mundu bira, Pero aunque haya tempestad, bo Salbador, tu Salvador, Hesus, Jesús, ta na kontròl. está en el control. Bo ta biba ku e pas Vivirás en paz, ku solamente Dios por duna, que solamente Dios puede ku dar, mundu no por duna. que ningún otro te puede dar, Meimei di situashon turbulento. en medio de cualquier tormenta. Ta p'esei e kristiannan berdadero, Por eso que los cristianos verdaderos, nan bida su vida ta bira un lus será una luz pa e mundu di skuridat. para este mundo de oscuridad. Ora Felipe a bisa mustra nos e Tata. Cuando Felipe le dijo, muéstranos el Padre, Hesus di kuné, Jesús le dijo, Esun ku a mira mi, el que me ha visto a mí, a mira e Tata. ha visto al Padre. Mi amigunan, Hesus kompasivo. Mis amigos, Jesús es compasivo. Dios kompasivo. Dios es compasivo. Señor ta sigui mustra El nos. Señor nos sigue E diciendo, kompashon di Dios a mustra di ta unu ku nos. El a biba, el a biba ku nos i a muri pa nos. La compasión de Dios nos mostró que Él es uno con nosotros. Él vivió por nosotros y murió por nosotros. Hesus a biba pa nos. Vivió por nosotros, El a muri pa nos, murió por pa nosotros, nos por haña salbashon. para que podamos tener salvación. I ora nos sigui bai mas dilanti. Y cuando seguimos viendo, Mi amigunan, kompashon di e ku Hesus pa ku e multitut. Mis amigos, la compasión de Cristo para la multitud. Ora ku Hesus a mira e multitutnan, Cuando Cristo vio la multitud que el a sinti kompashon pa nan. sintió compasión por Ora ellos. Hesus a mira bosonan, Cuando Jesús vio, nos vio a nosotros, Hesus a sinti kompashon pa bosonan. Jesús tuvo compasión. por Anto nosotros. esaki mester papia algu ku nos. Y esto nos tiene que Anto decir ora algo. nos sigui analisá. Y si seguimos analizando, Marko seis, 34 ta bisa nos. Marcos 6:34 nos dice, I ora Hesus a baha for di boto, y cuando Jesús bajó del del bote, el a mira un multitut grandi vio una multitud grande i el a sinti kompashon pa nan. y tuvo compasión con ellos, Pasobra nan tabata ta manera karnénan sin wardador. porque eran como ovejas que no tenían pastor. I el a kuminsá siña nan hopi Y kos. comenzó a enseñarles muchas cosas. El a kuminsá siña nan hopi kos. Y comenzó a enseñarles muchas cosas. Mi amigunan, ora Hesus a haña kompashon pa ku hende, Mis amigos, cuando Jesús tiene compasión con las personas, e mesun Hesus aki ese mismo Cristo ta e mesun Hesus awe. es el mismo Jesús de hoy. E mesun Hesus ku a haña kompashon pa ku hendenan di pasado, Ese mismo Jesús que tenía compasión. ta e mesun Hesus ta aki awe, Es el mismo Jesús que está con ku tin nosotros, kompashon pa ku que nos. tiene compasión. con Anto, amigu nosotros. manan, segun ku nos a sigui analisá, Y mientras que seguimos e ta analizando, bisa nos, nos dice, El a kuminsá siña nan hopi kos. y siguió enseñándoles muchas cosas. Durante di e siman aki, Durante esta semana, nos bai, e siman aki i otro siman, esta y la otra semana, nos ta bai siña hopi kos. aprenderemos muchas cosas. Hesus ta siña nos mustra nos su kompashon. Jesús nos está enseñando a mostrar Hesus compasión. no ke trata nos malu. Él no nos quiere tratar mal. Hesus no ke benta nos afor. No nos quiere echar afuera. Pasobra e stima nos. Porque Él nos ama. Hesus ta saka su man semper Él siempre saca su mano por nosotros pa yuda nos. para rescatarnos. No importá kon pekaminoso nos ta, No importa que tan pecaminoso seas, un desishon nos tin ki tuma. una sola decisión tenemos. Ora e manifestá na nos, Cuando Él se manifiesta a nosotros, disidí pa asept'é komo bo Salbador. decide aceptarlo como tu Salvador. Anto bo ta bin ripará e maravianan den bo Y bida. verás la maravilla en tu vida. I Marko Ok. I Marko ocho dos ta bisa, Mi tin kompashon di e multitut, pasobra ya ya tabata tres dia kaba ku nan ta serka mi, i nan no tin nada di kome. Y tengo compasión con la multitud, porque ya hace tres días que están conmigo y no tienen que comer. Esaki lo ta mi paga ketu un ratu. Esto me hizo pensar por un momento. Un multitut ku tabata siguiendo Hesus. Una multitud que seguía a Cristo. Hesus tabata tin un impakto riba hende. Jesús tenía un impacto en las personas. Hesus su manera di trata. Cristo la manera en cómo los Su manera trataba, di papia. cómo hablaba con ellos. Hesus tabata tin un atmósfera rondó di dje. Tenía una atmósfera alrededor de Ku él ta atraé hende na que dje. atraía a las personas a él. Anto e atmósfera ku Hesus tabata tin aki. Y esa atmósfera que él E tenía, e hendenan no a tuma kuenta kuantu dia nan tabata tin huntu ku no les Hesus. importó que tantos días llevaban ya con Cristo. Pasobra e amor di Hesus ku tabata impaktá nan. Porque ese amor que los impactaba Nan tabata marcha ku Hesus. caminaba junto con Cristo. Pero ora Hesus a mira akinan. Pero cuando Cristo miró, Despues di, pasobra nan ya tabata tin tres dia kaba ku nan tabata serka dje. que hace tres días ya estaban con él I nan no tabatin nada pa kome. y no tenían nada que comer. Tres dia kanando huntu ku Hesus. Llevaban tres días caminando. Nan no tabatin nada pa kome. No habían comido nada. Pasobra e loke ku Hesus tabata duna nan, Porque lo que Dios les estaba dando ta parse tabata satisfasé nan. era lo que los satisfacía. Nan no a tabata ellos. pensa riba kuminda. No pensaban en comer. Pero Hesus mirando mas ayá. Pero Jesús mirando más allá, Hesus tabatin kompashon ku nan. tuvo compasión con I ellos. ora nos sigui analisá dilanti. Y seguimos analizando. Señor ta bisa nos. Señor nos dice, E bida di Cristo tabata un konstante sakrifisio propio. la vida de Cristo fue de constante sacrificio propio. Su obra no tabata limitá na algun lugá òf tempu. Su obra no estaba limitada a algún lugar o tiempo. E tabata ligá solamente pa e amor i simpatia ku Hesus tabata sinti pa e almanan pa kualnan pronto el a duna su bida. Estaba ligada solo por el amor y la simpatía que Jesús sentía por las almas por las cuales pronto daría su vida. Hesus su kompashon no tabata konosé límitenan. Su compasión no conocía límites. Hesus su kompashon no tabata konosé límitenan. Su compasión no conocía límites. Ku esaki Hesus ke mustra nos awenochi. Con esto Cristo nos quiere mostrar hoy en la noche. Hesus a stima bo ku un amor eterno. Jesús te ha amado con un amor eterno. Hesus ta dispuesto semper pa saka man pa yuda bo. Jesús siempre está dispuesto a ayudarte. No importá bo kondishon. No importa tu No condición. importá den kiko bo ta. No importa en qué estés Hesus tin pasando. kompashon pa ku bo. Él es compasivo contigo. Mi amigunan, e mundu ta birando turbulento. Mis amigos, el mundo está pasando por turbulencias. Kada persona individualmente ta pasando den situashonnan difísil. Cada persona individualmente está pasando por situaciones Pero difíciles. Hesus ta konsiente di e realidat aki. Pero Cristo está consciente de esa E tin realidad. kompashon pa ku bo. Y Él tiene compasión contigo. Anto esaki mester duna nos fortalesa Y eso tiene que darnos fortaleza pa sigui avansá para dilanti. poder seguir avanzando hacia Anto adelante. ora nos sigui analisá e Palabra di Y si Dios. seguimos viendo lo que dice el Señor, Hesus a realisá su obra di sanamentu i siñansa den un eskala grandi. Realizó su obra de sanamiento y enseñanza en una escala tan grande Ku no tabatin edifisio na Palestina que no había edificio en Palestina lo sufisiente grandi pa akapará e multitut ku tabata rond'é. lo suficiente grande para albergar la multitud que lo rodeaba. No tabatin lugá pa e punta e multitut ku tabata rond'é diariamente. No había un lugar donde podía poner toda esa multitud que lo Hesus rodeaba. tin algu kuné Jesús tiene algo ku con ta él atraé hende na dje. que atrae a las personas a Tur él. tipo di persona e ta atraé. Todo tipo de persona atrae. Pasobra e loke ku e tin. Porque lo que él tiene, Na e momentu ku bo yega den su presensia òf banda di dje, cada vez que llegaban en su presencia o al lado e de ta él, e ta atraé bo. los atraía. Anto ora e atraé bo, Y cuando los atraía, ora e hende hala serka, cuando la persona se acercaba e a él, hende ke keda huntu kuné. se querían quedar con él. I Dios ta sigui mustra nos El awenochi. Señor nos sigue diciendo hoy en la noche. Den kada siudat i pueblo kaminda ku e tabata pasa, En cada ciudad y pueblo por donde pasaba, por haña su hospital. se encontraba su hospital. Den e subida di e serunan di Galilea. En las laderas de las colinas de Galilea. Den e vianan públiko grandi. En las grandes vías públicas. Den e kosta di e En lamannan. la costa del mar. Den e sinagoganan. En las sinagogas. Den tur lugá kaminda tabata Despues, den tur lugá kaminda tabatin kurasonnan dispuesto pa skucha su mensahe. En todo lugar donde había corazones prestos a escuchar su mensaje. Kristu tabata sana e personanan. Cristo sanaba a las personas. I tabata señalá nan, señalá na nan e Tata Selestial. Y le señalaba al Padre Celestial. Mesun kos ku mi ta. Así como soy yo, Asina Dios tambe ta. así también Dios es. Anto Dios ta sigui mustra nos awe nochi. El Señor nos sigue diciendo hoy en la noche. Atardi despues di e viahe di trabou, Al atardecer, luego de la jornada de labor, Hesus tabata papia ku esnan ku durante di dia Jesús hablaba con las personas que durante el día trabajaban, ku tabata traha manera loko pa sostené nan famia. Hesus tabata apartá tempu y en la tarde apartaba pa tiempo tra pa trata ku esnan ku tabata okupá durante oranan di dia ku trabou duru pa mantené nan famia. Y asimismo también hablaba con las personas que trabajaban por la noche para poder sostener a sus familias. Hesus su kompashon tabata grandi. La compasión de Cristo es grande. Pasobra Hesus stima hende. Porque Dios nos ama. E mesun Hesus aki El mismo Cristo ta e mesun Hesus awe. es el mismo Cristo. Anto ora nos sigui analisá bai mas dilanti. Y seguiremos viendo. E kompasivo ku kada, e tabata kompasivo ku kada persona en partikular. Él es compasivo con cada una de las personas. E tabata trata, e tabata, e tabata un trato personal. Hesus tabata duna kada persona. Eksakto. Loke nan tabatin mester. Él los trataba personal y le daba a cada una de las personas lo que ellos mismos necesitaban. Bo nesesidat i mi nesesidat. Tu necesidad y mi necesidad, Hesus konosé. Dios la conoce. Anto kiko tabata pasa? ¿Y qué pasaba? Hesus tabata sostené kada persona. Jesús sostenía a cada persona Nan nesesidat. la necesidad de ellos. Simplemente Simplemente konfia den Hesus. confía en Cristo. I Dios ta sigui mustra nos awe Y el nochi. Señor nos sigue diciendo. Den su trato personal, Hesus tabata duna kada persona loke nan tabata tin mester. Su kompashon a hib'é na trata kada persona individual, siñando nan. Su compasión lo llevó a tratar a cada persona individualmente para enseñarles. Loke nan ta bèrdat. La gran verdad. Mi amigunan. Mis amigos. Ora Hesus mustra su kompashon pa ku bo. Cuando Jesús habla contigo. E ta siña bo e bèrdatnan. Te va a enseñar la verdad. Anto ora e siña bo e bèrdatnan. Cuando te enseñe la verdad. Ta pa hala bo na su palabra. Es para que vengas hacia su palabra. Pa hala bo na su siñansa. Para que aprendas de él. Simplemente Hesus no ta bendishoná bo so. Solamente Cristo no te va a bendecir. E ta bendishoná bo. Te bendice. E ta siña bo su bèrdat. Te enseña. Anto ora e siña bo su bèrdat. Y cuando te enseña su verdad. Ta pa bo sigui su bèrdat. Es para que tú la sigas. Pa bo bira un suidadano. Para que te vuelvas un ciudadano. Di e reino di shelu. Del reino del cielo. Anto ora bo tin Hesus. Y cuando tienes a Cristo. Bo bida. Tu vida. Mi bida. Mi vida. Ta bira un testimonio di Hesus. Será un testimonio de Cristo. Riba e tierra aki. Sobre esta tierra. E ta hasi un impakto pa ku otronan. Hará un impacto para los demás. Pa atraé nan tambe na Cristo. Para atraerlos también a Cristo. I Dios ta sigui mustra nos awe nochi. Y Dios nos sigue diciendo. Pasobra Dios ta stima mundu asina tantu. Por lo cual Dios amó tanto al El a duna su úniko Yu. Que dio a su único Hijo. Pa ken ku kere den dje. Para que quien quiera crea en él. No bai pèrdí. No se pierda. Ma tin bida eterno. Mas tenga vida eterna. Si bo kere den dje. Si tú crees en él. Si bo asept'é komo bo Salbador. Si lo aceptas como tu Salvador. Bida eterno ta pa bo. Será, tendrás vida eterna. Mi amigunan, tin algu ku Dios tin problema kuné. Que Dios tiene problema con él. E problema ku Dios tin. El problema que Dios tiene. Ta e libertat ku bo tin. Es la libertad que cada uno de nosotros tenemos. Pasobra Dios ta papia. Porque Dios habla. E ta konsientisá bo. Te concientiza. Pero e libertat ku bo tin. Pero la libertad que tú tienes. Bo tin ki tuma un desishon. Tú tienes el que, tú eres el que toma la decisión. Tin e kaminda ku ta hiba na bida. Está el camino que lleva a la vida. Tin e kaminda ku ta hiba na destrukshon. Y el camino que te lleva a la destrucción. Awe nochi e pregunta ta bini na bo. Esta noche la pregunta para mí es. E kaminda ku ta hiba na bida. La, el camino que te lleva a la vida. Ta e kaminda ku ta sigui e palabra di Dios. Es el camino que te lle, que sigue la palabra de Dios. E kaminda ku ta hiba na destrukshon. El camino que te lleva a la destrucción. Ta e kaminda ku ta sigui tradishonnan. Es el camino que sigue las tradiciones. Ta e kaminda ku ta sigui bo mes kaminda manera bo ta kere. Es el camino donde tú vas conforme a tú lo que tú piensas. I bo tin ki skohe awe nochi. Y tú tienes que escoger hoy en la noche. E kaminda di bida eterna. El camino de vida eterna. Ta e kaminda ku ta sigui e palabra manera e palabra ta indiká. Es la es la palabra de Dios. Si Hesus hasi e pregunta awe nochi. Si Jesús te pregunta hoy en la noche. Kua dje kaminda nan bo ke skohe awe nochi? Ke camino escoges tú hoy en la noche? Bisa mi awe nochi. Dime hoy en la noche. Kua di nan bo ke skohe? Cuál escogerías? Esun ku ta hiba na bida? El de vida? Esun ku ta sigui e palabra? El que sigue la palabra? Dios a permití su palabra den bo kas. Dios permitió la palabra en tu casa. Ta pa bo enkontrá ku Cristo. Es para que te puedas encontrar con Él. E iglesia aki? Esta iglesia? No ta den bo kas. No está en tu casa. Loke ku ta den bo kas? Lo que está en tu casa? Ta e palabra di Dios. Es la palabra de Dios. Anto den dje. Y en Él. Hesus ta papia ku bo kada dia. Jesús habla contigo cada día. Anto ora e ta papia ku bo kada dia. Y cuando habla contigo cada día. Den dje. En Él. Bo ta haña e iglesia di Dios. Encontrarás la iglesia de Dios. Ta p'esei bo ta bin reuni huntu. Ta p'esei bo ta bin reuni huntu. Bo ta bin reuni huntu. Por eso es que venimos todos juntos. Nos ta reuni huntu komo rumannan. Nos reunimos juntos como hermanos. Pasobra esei e palabra ta di Jehová i Porque pa así nos dice la aki. palabra de Dios. I Dios ta sigui mustra nos Dios awe. sigue diciendo. Mi amigunan. Mis amigos. Ami ku ta papia ku bo te ora el a topa e muhé samaritano na e pos. Cuando se, cuando se encontró con la, la samaritana le dijo, con el que estás hablando es quien eres. E muhé samaritano bis'é. La mujer samaritana le dijo. E Mesías tin ki bin. E Mesías tin ki bin. El Mesías tiene que venir. Esun ku tin ki bin bisa nos e bèrdatnan. El que nos va a venir a decir la verdad. Anto Hesus sintá huntu ku e di banda dje samaritana. Jesús ahí sentado al lado de la Hesus a samaritana. bis'é el bon kla. Le dijo a A, samaritana. Ami ku ta papia ku bo. Yo, el que estoy hablando contigo. Te. Soy. Ta e Mesías. Soy el Mesías. E muhé samaritano no a rekonosé. La mujer samaritana no lo reconoció. Anto Hesus a mustr'é kla kla. Y Jesús le demostró. Ta Hesus ta e Mesías. Que Él era el Mesías. I segun ku nos a sigui avansá mas dilanti. Según que seguimos avanzando. Mi amigunan, Dios a siña hopi parábolanan. Mis amigos, Dios nos enseñó muchas parábolas. Hesus a usa naturalesa hopi pa papia ku hende pa siña su gran bèrdatnan. Él utilizó mucho la naturaleza para enseñarnos la verdad. Ta pa hende keda rekordá su bèrdatnan. Es para que las personas recordaran su Ki verdad. ora ku nan topa algu di e naturalesa. Que cada vez que vieran algo de la naturaleza. Nan por keda rekordá e bèrdatnan di Dios. Recordaran la verdad de Dios. Ta p'esei Hesus a usa Símbolonan di naturalesa hopi. Por eso fue que Cristo utilizó los símbolos de la naturaleza. Pa trese hende na su bèrdatnan. Para atraer a las personas a su verdad. Anto Dios ta mustra nos. Y Dios nos dice. Su ekspreshon grandi i di kompashon tabata ta. Su expresión más grande de compasión era. Pordon. El perdón. E pordon. El perdón. Mi amigunan, kada un di nos, kada un di nos. Mis amigos, cada uno de nosotros. Tin nesesidat di pordon. Tenemos la necesidad del perdón. Anto Hesus. Y Jesús. A bin pa pordoná nos. Vino para perdonarnos. Nos niun no ta bon. Ninguno de nosotros somos buenos. Nos tur ta malu. Nos todos somos malos. Nos tur tin defektonan. Todos tenemos defectos. Nos tur tin e nesesidat di pordon. Todos tenemos la necesidad del perdón. Pasobra nos tur ta faya. Porque todos fallamos. Anto serka Hesus. Pero cerca Jesús. Nos tin pordon sigur. Tenemos el perdón asegurado. Hende por bisa ke ta pordoná bo. La persona te puede decir que te perdona. Pero e por papia ku bo. Puede hablar contigo. Pero e ta laga bo na kaya. Pero te puede dejar. Pero Hesus ta bisa e ta pordoná bo. Pero Jesús te perdona. Su pordon ta sigur. Pero su perdón es seguro. Ke mende ora bo yega serka Hesus. Así que cuando llegas con donde Ta Jesús. konsiente. Estés consciente. Ku Hesus su pordon. Que Jesús su Ta perdón. sigur pa ku bo. Es seguro. I Dios a sigui mustra nos awenochi. El Señor nos sigue diciendo. Hesus a bisa nos. Jesús nos dijo. Den Lukas seis trinta i shete. En Lucas 6:37. Pordoná i boso lo wòrdu pordoná. No juzguéis y no seréis juzgados. Ok. Sorry, Ok. mi Biblia dice, mi Biblia Ok. dice diferente. Ok. Tata pordoná nan pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. Padre, perdónalos porque no saben lo que hacen. Pasobra esaki ta mi sanger di e aliansa ku ta wòrdu dramá pa hopi pa pordon di piká. Porque esta es mi sangre de la alianza que fue derramada para muchos. Tene kurashi, mi yu, bo pikánan ta pordoná. Ten valor, hijo, tus pecados son perdonados. Si bo ruman peka kontra bo. Si tu hermano peca contra ti. Si bo ruman peka, reprend'é. Si tu hermano peca, repréndelo. Si e arepentí, pordon'é. Y si se arrepiente, perdónalo. Mi ke para ketu keda. Quiero quedarme un momento. Hesus. Jesús. Ta duna nos tur pordon. Nos da el perdón. Si bo ruman faya kontra di bo. Si tu hermano falla contra ti. Reprend'é. Repréndelo. No reprend'é pa kore kuné. No para que lo eches. Reprend'é mustr'é su fout, su fayo. Repréndelo y muéstrale su fallo. Anto si e repentí. Y si él se arrepiente. Pordon'é. Perdónalo. Pasobra Hesus a bin pa pordoná nos. Porque Jesús vino para perdonarnos. Nos unu mester trata otro. Nosotros debemos tratar a cada uno de Meskos nosotros. ku Hesus ta trata nos. Como Cristo nos trata a nosotros. Anto Dios ta mustra nos awenochi. Y Dios nos dice hoy en la noche. Pordoná i boso lo wòrdu pordoná. Perdona y ustedes serán perdonados. Pordoná i boso lo wòrdu pordoná. Perdona y ustedes serán perdonados. Anto ora nos para ketu akinan awenochi. Señor ta pordoná tur esnan ku arepentí di nan pikánan. El Señor perdona a todo aquel que se arrepiente de sus pecados. Hesus ta hasi impreshon riba nos. E ta hasi impreshon riba nos. Y Él nos hace una impresión en nosotros. Hesus ke pa nos repentí. Él quiere que nos arrepentamos. Pasobra Señor ta bisa nos. Porque el Señor nos dice. E ta pordoná tur esnan ku repentí. Porque Él perdona a todos aquellos que se arrepienten. Kiko esei ta bisa nos awe nochi? Qué nos quiere decir eso hoy en la noche? Ora Hesus papia ku nos. Cuando Cristo habla con Hesus nosotros. ke pa nos haña duele di nos pikánan. Él quiere que nos duela nuestros I ta pecados. dispuesto na bira. Y de estar dispuestos a arrepentirnos. Pasobra esnan ku ta dispuesto na bira. Porque aquellos que estén dispuestos. Nan ta haña pordon di Hesus. Ellos tendrán el perdón de Cristo. E ta komprendí? Comprendimos? Dikon? Por qué? Mi amigunan, Mis amigos, mi ta bai bisa algu awe nochi. les voy a decir algo hoy en la noche. I mi ke pa nos para ketu na dje. Y quiero que pensemos, meditemos en eso. Pasobra tin hopi ta bini manera nan ta, nan ta bisa bo. Porque hay muchos que vienen Manera nan ta. como son. Mi rumannan, ora Hesus yama nos, Cuando Cristo nos llama, E ta yama nos na arepentimiento. nos llama al arrepentimiento. Ora bo enkontrá ku Kristu, Cuando te encuentras con Cristo, Hesus ke salba bo. Jesús quiere salvarte. Hesus di, Bin serka mi tur ku ta kansá i kargá. Jesús nos dijo, Ven a mí todo aquel que está cansado y I lo cargado, mi duna boso deskanso. y les daré descanso. E echo ku bo ta rekonosé El hecho que tú ku reconozcas bo ta kansá i kargá que estás cansado y ta cargado un indikashon es una indicación ku bo ke un deskanso, que quieres descansar, ku bo ke un kambio. que quieres un cambio. Anto e kambio ei, Y ese cambio, e echo ku bo ta rekonosé esei, el hecho de que lo ta e reconozcas, echo ku bo ke arepentí i kombertí, es el hecho de que te quieras arrepentir y convertir, òf no? ¿o no? I ta bèrdat? ¿No es verdad? Esnan ku ta risibí pordon serka Hesus Aquellos que reciben el perdón de Cristo ta esnan ku arepentí son aquellos que se i arrepienten kombertí. y se convierten. Dikon? ¿Por qué? Ora bo yega na Porque Hesus, cuando llegas a Cristo, Hesus ta obra kambio den bo. Jesús hará el cambio en ti Ta pa bo por sigui, para que lo sigas, pa bo por sigui su palabra. para que puedas seguir su palabra. Pa Kristu Hesus Para Cristo Jesús wòrdu glorifiká se pueda glorificar den bo bida, en tu vida, unda parti ku bo bai. donde sea que vayas. Ke men di ora bo sali for di akinan bai, O sea, que cuando salgas de aquí, te ora bo vayas, topa kalke alma den cuando kaminda, te topas cualquier e persona, alma ei mester mira Kristu den bo. esa persona tiene que ver a Cristo en ti, Òf no? ¿o no? Mi rumannan, bo a biba Kristu. Mis hermanos, vivamos a Cristo. Kristu ta real. Cristo es real. I Dios ta sigui mustra nos Y awenochi. Dios nos sigue diciendo, Señor ta bisa, Señor, nos- Señor ta pordona esnan ku arepentí di nan pikánan. el Señor perdona a todo aquel que se arrepiente de sus pecados E ta apartá di esnan ku no arepentí, y se aparta de aquellos que no se arrepienten, di esnan ku ta apoyá den nan konfiansa propio. de aquellos que se apoyan en su propia confianza. Nunka e no ta keda sin skucha bos i lágrima di esun ku repentí. Nunca se queda sin escuchar la voz y las lágrimas de aquel que se arrepiente. Nunka lo e bira su kara Nunca quitará su di e cara. alma humilde ku bin serka dje arepentí i afligí. Nunca quitará su cara de aquella alma que venga donde él, arrepentido y afligido. Ora e yu pródigo a sali kas bai, Cuando el hijo pródigo se fue de la casa, el a tuma su parti, el a bai. tomó su parte y se fue. Mi amigunan, bida a batié, Mis amigos, la vida fue dura pero para él, Dios a keda sper'é. pero Dios lo estuvo esperando. Ora bida batié, Después de que tuvo todo su e Palabra di Dios ta bisa mi, La palabra de Dios nos dice ora bida batié asina tantu, que la vida lo golpeó. na momentu ku el a bini na su konosementu, Después de que volvió a su rostro a Dios, na momentu ku el a realisá que se dio cuenta kiko el a hasi, lo que había hecho, unda e tabata ta, dónde estaba, a duele. le dolió. Anto ora el Y duele, cuando le dolió, e di mi ta bai bèk decidió na regresar kas di mi tata. donde su padre. E yu pródigo ei, El hijo pródigo el a repentí. se arrepintió. El a repentí di su Se echonan. arrepintió de sus El a hechos. lanta. Se E di levantó e ta bai bèk kas di su y tata. decidió irse para E donde su su alma padre. ku repentí, Aquel que se arrepiente, Dios ta pordon'é 100%. Dios lo perdona 100%. Kada un di nos ku repentí, Cada uno que nos Dios ta arrepienta, pordoná nos shen por Dios shento. nos perdona 100%. Mi amigunan, Dios stima nos. Mis amigos, Dios Pero nos e, ama. e alma ku drenta eternidat Pero aquella alma ta esun ku arepentí la única berdaderamente. que se arrepiente. Un ta asuntu sigui Dios manera bo ke, No es que sigas a Dios como quieras. sino di bo tin ki vense piká. Tienes que vencer el Bo tin ki pecado. vense bo Tienes que erornan. vencer tus Anto e errores. úniko manera pa nos vense ta ora nos aseptá Hesus komo nos Salbador personal. Es cuando aceptemos a Pasobra Cristo tur kos bo por den Cristo. Porque todo lo podemos. Tur kos mi por den Cristo, ku ta duna mi fortalesa. No importá kon abou bo ta, No importa qué tan abajo no seas. importá kon debel bo ta, No importa qué tan débil no, seas. no importá kon pekaminoso bo No ta, importa qué tan na e pequeño. echo ku bo arepentí, En el hecho que te arrepientas, Dios lo pordoná bo. Dios te perdona. E ta duna bo fortalesa Te dará pa fortaleza bo sigui biba p'e para que puedas i glorifiká su nòmber. y glorificar su nombre. Hesus ta bai bini pronto. Jesús vendrá pronto. Anto ora Hesus bini, Y cuando Cristo e venga, ta bini pa e almanan vendrá por cada ku alma arepentí. que se haya arrepentido. Anto e alma ku arepentí, Y el alma que se haya mi arrepentido, amigunan, kada ruman ke topa, cada hermano que, kada hende ke topa, cada e ta persona que trat'é di manera Hesus ta te trat'é. tratará como Cristo trata a tu alma. Nos a komprendé? ¿Comprendimos? Hesus stima nos. Cristo nos ama. I Dios a sigui mustra nos awe nochi. Y Dios nos sigue diciendo. E miembronan di iglesia. Los miembros de iglesia. E miembronan di iglesia ku ta kere. Los miembros de iglesia que crean. Kere den e palabra di Dios. En la palabra de Dios. Nunka mira ku indiferensia. Nunca mirarán con indiferencia. Na e alma ku humiyá i konfesá su piká. A una alma que se humilla y confesa su pecado. Mi amigunan, segun tempu ta yegando na su final. Mis amigos, según que el tiempo va llegando a su fin. Dios ta bai trese e drogadiktonan. Dios traerá a los drogadictos. Dios ta bai trese e prostitutanan. Traerá a las prostitutas. Dios ta bai trese e hendenan aparentemente ku no ta konta. Traerá a las personas aparentemente Nan ta bini bou di arrepentimiento sincero. Ellos vendrán en arrepentimiento Wak pa sincero. nos no mira e almanan ei ku indiferencia. Mira que no miremos esas almas con Pasobra nan a indiferencia. rekonosé nan kondishon. Porque ellos reconocieron su Nan a condición. humillá nan mes. Ellos se humillaron. Nan ke haña Hesus. Ellos quieren I nan tener ta a bini Cristo. serka Hesus. Y vendrán donde Wak pa Cristo. nos ta bon pagá. Miren para que Pa nos por nosotros trata nan den amor. para que los tratemos en amor. Hesus ta bai bini pronto. Cristo volverá. Nos mester ta prepará. Debemos de estar preparados. Mi amigunan, Mis amigos, hopi alma bou di yoramentu. Hay muchas almas que lloran. Tin hopi alma awe ta destruyendo nan mes. Hay muchas almas que se están destruyendo a sí Pero mismas. Dios ta trahando ku nan. Pero Dios está trabajando con Tin ellos. hopi almanan ku ta pinta nan kurpa awe. Hay muchas almas que se pintan su cuerpo. Dañando nan kurpa físika. Dañan su cuerpo físico. Hopi di nan lo bini aki den awe. Muchos de ellos vendrán aquí. Wak pa nos trata nan. Miren para que los tratemos. Den amor. En el amor. Pasobra nan ta bin bou di arepentimentu. Porque vendrán arrepentidos. E manchanan riba nan kurpanan ei. Esas manchas sobre su cuerpo. Nan no por kita nan mas. No se podrá quitar mas. Pero nan ta bin serka Hesus. Pero vendrán donde Cristo. Wak pa nos kuida pa nan. Mira para que nos cuidemos. I Dios ta sigui mustra nos awe nochi. Y Dios nos sigue diciendo hoy en la noche. Mi amigunan, e alma ku arepentí. Mis amigos, el alma que se arrepienta. E e alma ku bini serka Hesus bou di arepentimiento. Esa alma que venga a Cristo. Ta haña pordon. Tendrá perdón. Salmo 134 ku 5 ta bisa. Salmo 134 5. Pero den bo tin pordon. Pero en ti hay perdón. Pa bo por wòrdu reverensiá. Para que sea reverenciado. Mi ta spera riba Señor. Yo espero en Jehová. Mi alma ta spera. Espera mi alma. I mi ta spera. I mi, i mi speransa ta den su palabra. Y mi esperanza está en su Dan. palabra. Dios ta sigui mustra nos awe nochi. Dios nos sigue enseñando hoy en la noche. Entre nos ta eksistí pikánan meskos ku e israelitanan di pasado. Entre nosotros existe el pecado igual que los israelitas del pasado. Pero danki na Dios nos tin un porta habrí ku ningun hende no por sera. Pero gracias a Dios tenemos una puerta abierta que nadie puede cerrar. Hende por bisa. Las personas pueden decir. Mi ta pordoná tur e kosnan malu ku bo a hasi mi. Te perdono todo aquello malo que me has hecho. I su pordon lo no kita ningun piká. Y su perdón no te va a quitar ningún Pero pecado. Señor ta mustra nos. Pero el Señor nos dice. Pero e bos Pero el ta voz, resoná for di Calvario. La que resuena desde el Calvario. Mi yu hòmber. Mi, mi hijo. Mi yu muher. Mi hija. Bo piká a wòrdu pordoná. Tus pecados son perdonados. Solamente e palabranan ei tin poder. Solamente esas palabras tienen poder. I ta spièrta gratitut. Y despierta la gratitud. Den e kurason En un gradisido. corazón agradecido. Ke un Hesus kompasivo. Qué Jesús tan compasivo. Ke un Hesus miserikòrdioso. Qué Jesús tan misericordioso. Ke un Hesus bondadoso. Qué un Jesús tan bondadoso. Solamente den Hesus. Solamente en Cristo. Solamente su palabranan ekspresá. Solamente sus palabras. E pordon ta garantisá. El perdón está garantizado. Bo ta sinti bo kulpabel? Te sientes culpable hoy? Kisas bo ta sinti bo asina decaí. Te sientes decaído? Serka Hesus bo speransa ta. En Cristo está tu esperanza. Serka Hesus nos speransa ta. En Cristo está nuestra Un esperanza. kos nos tin ke hasi. Una cosa solo tenemos que hacer. Desidí. Decidir. Bin serka Hesus. De ir con Cristo. Den Hesus tin tur kos pa nos. En Cristo tenemos todo. I Dios nos sigui mustra nos. El Señor nos sigue diciendo. Nos tin un mediador. Tenemos un mediador. Tin solamente un canal di pordon. Solo hay un camino de perdón. I e canal ei semper ta abrí. Y ese canal, y ese camino siempre está Pa abierto. medio di, pa medio di dje, un coriente di abundante misericordia divino i pordon. ta drama riba nos. Solamente por medio de Él tenemos una abundante misericordia divina y perdón. Y perdón. Dios ta maravioso, mi amigunan. Dios es maravilloso. Hesus ke salba nos. Cristo nos quiere Hesus a salvar mustra su kompashon pa nos. y nos quiere dar compasión. Un kos Hesus ke, Una sola cosa Cristo pa quiere, nos bini serka dje. para que vengamos I nosotros. Señor ta mustra nos, El Señor nos dice, den esnan eksitoso i humildemente, en e aquellos, humildenan, en aquellos que den esnan. En aquellos exitosos y humildes. sí, en aquellos exitosos y humildes, Sí? Esnan mas hogá i esnan mas desagradá, desagradá, sí? y desagradados, E tabata mira almanan ku tabata anhelá e mesun bendishonnan ku e a bin trese. Veía las almas que anhelaban las mismas bendiciones que él había venido a traer. Almanan ku tabatin mester di solamente un konosementu di su grasia pa yega na ta habitantenan di su Reino. Almas que necesitaban solamente un conocimiento de su gracia para llegar a ser súbditos de su reino. I Señor ta mustra nos awe. El Señor nos dice hoy, Awe tin e mesun nesesidatnan. hoy en día tenemos la misma necesidad. Ta p'esei Hesus ta pará awe na nos porta. Por eso Cristo nos dice hoy, E ta batiendo. Hesus konosé bo nesesidatnan. Jesús conoce tu necesidad. Hesus konosé bo anhelonan. Jesús conoce tu anhelo. Hesus sabi kiko bo tin mester. Jesús sabe lo que necesitas. Hesus ta bati. Jesús está Mesun kos ku el a yuda esnan den pasado, Así como yo lo he mesun pasado, kos e ke yuda nos awe. así mismo lo quiere hacer para hoy. Simpelmente Simplemente nos mester kere den dje. tenemos que creer en él, Asept'el komo nos Salbador. aceptarlo como nuestro Mesun Salvador. kos ku el a bendishoná e almanan di Así como pasado, bendicionó a los del mesun pasado, kos el a bendishoná bo awe. así mismo nos bendicionó. Basta bo konfia. Solamente tenemos que confiar Dependé total di dje. y depender totalmente de él. Hasié bo Salbador personal. Hazlo tu Salvador Mi personal. amigunan awe nochi, Mis amigos, hoy en la noche, Hesus stima bo. Cristo te ama. Hesus a manifestá su kompashon pa ku bo. Él manifestó su El compasión a contigo. manifestá su pordon pa ku bo. Manifestó su perdón por Pero ti. e desishon ta den bo man. Pero la decisión está en tu Kiko mano. bo ke hasi ku ¿Qué Hesus? quieres hacer hoy con Jesús? Bo ke entregá bo mes na dje? ¿Quieres entregarte a Él? Bo ke duna bo bida totalmente na dje? ¿Quieres dar tu vida a Él? Mi amigunan, no ta simpel di tende, no ta simplemente tende di Hesus. No es simplemente escuchar de Cristo. Hesus ta papia, Cristo habla, pero e ta, e ta, e ke un reakshon di bo. pero quiere una reacción. E ke un desishon di bo. Quiere que tengamos una Anto e decisión. desishon ei, Y esa bo decisión tin ki determiná tienes que determinarla. si bo ta entregá Si te entregas òf bo no ta entregá. o no te entregas. I awe nochi Hesus ta bisa bo, Y esta noche Cristo te Bo ke dice, entregá bo bida den mi man? ¿quieres entregarte a su vida? E tin kompashon pa ku bo. Él tiene compasión contigo. Hesus a bai Kalvario pa ku bo, Él pa fue bo. para, él fue para el Calvario por ti. El a bai pa nos, Él fue por nosotros, pasobra el a stima nos. porque nos amó E ke salba nos. y nos quiere salvar. Kuantu di nos awe nochi ¿Cuántos de nosotros hoy ke en la bisa, noche Señor, que decimos, Señor, m'a komprondé bo awe nochi. comprendimos lo que hablaste con I nosotros? Señor, Señor, bou di arepentimiento sinsero, bajo el arrepentimiento sincero, mi ke bini serka bo. quiero venir contigo. Salba mi. Sálvame. Mi amigunan, si bo ke esei, Hermano, si quieren eso, manifestá bo man ariba. manifiesta tu mano. Dios bendishoná bo. Dios te bendiga. Mi amigunan, Hesus ta bai bin pronto. Jesús volverá. Solamente e almanan Solamente las ku almas arepentí que se sinseramente, arrepientan sinceramente nan ta heredá bida eterno. heredarán la vida eterna. Tur hende ku pega na Hesus, Todas las personas que vengan a Cristo, bo bida tu vida mester kambia. tiene que cambiar. Dios bendishoná Dios nos. los bendiga.